Rohingyar babote UN or riportor tarif goijjé Bormar Kristiyane. Rohingya mukabela goredde zulum, ottasar ar duk boddacor sabut ókkol dahár foto melat. Misilot tuli zera gora cúru óiye Ukonir kunir mamla. Bidecor hóboror surhi. Irakor Mosulot pablik mara giyé de hawai hamla inkuari gorer Beljiyame. Afosi taallukat baranor uore zur diye GCC Arob dec ókkolor boithokot. Indiyar Gujratot barai diye goru zoroiyar saza. E hóborgín fúnoiya foijjonto foóñsibolla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Arkanor mozlum Rohingya ókkolor uore Bormar hókumote saisiti insani hók mari goijjé de híyanot UN or torfóttu riport nelai diyé de híyanor uore Bormar Kristiyan faduri ar dec bidecor modotor tonzim ókkole tarif gori mubarakbad zanaiyé. Lekin UN or hás nomaindar arosor uore UN Human Rights Council ottu kúlamela hákikot tuaiyar dhai uggúa difaçaibar plan goijjé de híyan Bormar hókumote mani nolor de híyan bicí perecani lager buli Bormar Kristiyan faduriye hoiyé. Arkanot Rohingya koum bála goredde híyan aij foijjonto duniyar midiya ókkolor nozorot noforer. Gór hára IDP kempot zindigi, militarir hámla, decóttu dafai Bangladecot refuji kempor zindigi gora badde híyanolla duniyar uore Rohingya ókkolottu bicí zulum ottasaror adde duk fadde uggúa koum hoi nam faiyé. E koumor duk perecanir hálotor foto ókkol mari loiyé ar Rohingya ókkolor uore hon waja ganor zoriya e hálotot foóñiccé de híyan buzibar kucíc goijjé. Zibáre Bangladecor hókumote bon goijjíl ar zera goijjíl de asé. Rohingyar koum eto duk perecani fadde óileyo koum ibáttu yó ekkán ijjot ar zindigir ekkán moksod asé buli Ali MC ekzon foto maroiya, lekoiya ar bazna bazoiya adde insani hókor kanun foijjé de manúic, zibá duniyar mozlum koum ókkolor foto ókkol mari film banaiyóre dec bidecor maincóre foto mela toiyar gori dahá. Foto mela yíanot mozlum Rohingya koumor zindigir hálotor uore film banaiyé de zana giyé. Mochúr ukil Ukonire kún goijjé de kuni adde mamla híyanor cúbat dóijjil de hítarare gelde haila Rengunor Uttor distriktor adalotot tuli cúru gori zera goredde híyan Irawadir hóborot leikké. Guli goróiya kinli adde cúba gori dóijjil de tin zonore penel kortor 302 dara loi moot diba bainde buli Ukonir torfóttu mamla gori zadde ukil ókkole hoiyé. Bidecor